Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой фольклорон-этнографион бӕрӕгбон Тутыртӕ. Йӕ мадзӕлттӕ йын сарӕзтой республикӕйы национ музейы цур фӕзыл. Кӕд боныхъӕд сӕ хӕрзтӕй нӕ рауад, уӕддӕр адӕмӕн сӕ зӕрдӕйы ахаст хъӕлдзӕг уыд. Цӕмӕй хӕдзарон фос ма сӕфой, уый тыххӕй-иу адӕм сӕ куывтытӕ ацы бардуагӕн кодтой. Уыцы рӕстӕг-иу зӕгъынц, тугдзыхтӕ уайтагъд лыгъд радтой. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ ацы бӕрӕгбон дӕр адӕмӕй рох кӕны. Йе гъдӕуттӕ йын нал ӕххӕст кӕнынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбӕттӕ та уымӕн ахъаз сты. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр йӕ фӕндаг хъӕлдзӕгдзинады фӕзыл ракодта. Кӕд боныхъӕд сӕ хуыздӕртӕй нӕ рауад, уӕддӕр Национ музейы алфамбылай уыд хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдис. Иу ран национ армукъатӕ, иннӕ ран та кӕфтытӕ, цагъд, хъазт. Адӕм ирон чъиритӕй аходынц. Бӕрӕгбоны концерт бацыд йӕ тӕмӕны. Мӕнӕ рӕсугъд бӕрӕгбон. Мӕ кӕд боныхъӕд гыццыл нӕ бахъыгдардта, уӕддӕр зӕрдӕрухсӕй, зӕрдӕбынӕй мӕнӕ ацы рӕсугъд кӕрдзынтӕ кӕнӕм, цӕмӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм. Фыдӕлты ӕппӕты нымаддӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Тутыр. Уый уарзта сыгъдӕгдзинад ӕмӕ рӕстдзинад. Тутыртӕ сты Ног азы бӕрӕгбӕттӕй сӕ иу. Нӕ фыдӕлтӕ йӕм куывтой, йӕ ном агургӕйӕ. Сылгоймагӕн ӕй дзурыны бар нӕ уыд, фӕлӕ-иу ыл уыдон дӕр фӕдзӕхстой сӕ кӕстӕрты, йӕ хорзӕхмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Тутыр у тугдзых сырдты бардуаг ӕмӕ йӕ заман ахӕм хӕдзар нӕ уыди, ӕмӕ алыхуызон фос чи нӕ дардта, фысфосӕй байдайы ӕмӕ стурвосӕй. Йемӕ сӕ тынг хъыгдардтой тугдзых сырдтӕ. Ӕмӕ уӕд зӕрдиагӕй куывтой Тутырмӕ. Кувгӕ та йӕм афтӕ кодтой, «Я Тутыр, уӕдӕ ныл дӕ ӕфсӕндӕндаг тугдзых сырдтӕ ма рауадз, ӕмӕ нӕ фос хъахъхъӕд куыд уой, мӕ нӕ фос фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной, зӕгъгӕ, уым зӕрдиагӕй куывтой. Бӕрӕгбон сарӕзта республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы разамынды ӕххуысӕй. Бӕрӕгбон ахсджиаг кӕй у ӕмӕ йӕ рох кӕнын кӕй нӕ хъӕуы, ууыл дызӕрдыг ничи кӕны. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕн амӕй хуыздӕр бынат ӕртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы нӕй. Уалдзӕг райдыдта, зымӕг фӕцис мӕ уалдзӕг ног бон цӕуы. Абон бон ивӕн у мӕ Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, зымӕгӕй, дам, сӕрдмӕ бон куы раивы, уӕд абонӕй фӕстӕмӕ бӕттӕ даргъдӕр уыдзысты ӕхсӕвӕй. Мӕ сӕрдырдӕм ракодта, ӕрдз райхъал вӕййы. Уыцы бон нӕ фыдӕлтӕн баст уыдис Ног азимӕ. Ног аз райдыдта хуымгӕнӕн мӕймӕ цӕттӕ кодтой сӕхи сӕ тыллӕг тауынмӕ. Ирон ӕгъдӕуттӕ ма рох кӕнынӕн алы нымад бонмӕ дӕр хъӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Тутыры бӕрӕгбонмӕ ногӕй се ргом кӕй раздӕхтой, уымӕй зӕрдӕ райы. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы не гъдӕуттӕн сӕфынӕй тас нӕу. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабинӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.